rahmatullahi wa barakatuhu. Onotará dorbadar hál óiye dé no. Onotará eén gorí forái kiyólla felor. Iín kiyólla eén hoilé, Allah Gofurur Rohim duniyaré zeén niki Hozorot Nuh aláihis wassalamor thaimor mazé Allah Gofurur Rohim duniyaré asmaiyoré agagura tuán di fáni gorí felaiyé, babouzite ziín niki noor bútore, kectír bútore accíl manúic iínoré amotto dubara duniyar mazé insán foida táke fán, ezzur ezzur loiyóre, iínottú amotto insánó foida óiye, januaró aiccé, beggún aiccé. Hotá no buzó? Toi héndilla óile tuán hé thaimor mazé óil de ar ki no de asé né? Bar bar tuán ór. Kiyólla hoilé tuán ekí mamela. Allah Gofurur Rohim Hozorot Nuh thaimor mazé tamam duniyar mazé agagura faní diyóre, bana sirif noor mazé accíl de manúic iínoré basai. Hotá no buzó? Ehón Allah Gofurur Rohim, Allah duniya yiánor mazé añáráre Allaye muhábbotor sáte acórol mohúluk bananor baade Allar ebadot no goillé Allaye hámic kom emtehán gorát tákibo. Mogor lekin onor de mui Arkanor zobinor maa boinain sailé Allar ebadot gorá fán lager, mogor lekin ebadot sóiyi noór. Kiyólla eén hoilé, uggúa insán zodi moinna ónor baade yó híbar hotábattá saá de keén hoilé, girós óitte aró dhoóñr eén hoilé, girós híbattún 2 bosór mazé mone no hoibó. Kiyólla eén hoilé, uggúa fokir, fokiror dhoilla gorí óre maga forotte héçe, híba yó zodi girós dhoilla gorí zodi order gorí mager eén hoilé, mokor ibá fokir no, ibá mottí aró girós eén hoilé maincé ibáre dito no saibó. Hotá no buzó? Ehón añára Arkanor zominor mazé ziyán niki añára honó fokir óiye de no, añárattún, beggúnottún, onotaráttún, foramaicí maa boinainottún, Arkanor mujahidinottún, murubbi ókkolottún, beggúnottún, Arkanor zominor mazé tákonor baade añára Arkanor bacinda ói, Arkanor mazé añárar fordada dadaye hókumot gorí, híyanor mazé Islami kaim gorí rakíyore, aziya tuáñra ehóno 2024 Islam loiyóre, yar 85 bosór, 100 bosór agor Islam loiyóre maifito sailé, 100 bosóror Islam accíl de hín tará sóiccói dil, imandari dil, muhábbotor dil, ezone ezonor modot goré de dil, nobir sunnotore mane de dil, Allar forosore mane de dil, Kuranore muntu raké de dil, hár ekkán, honó ekkán ham goríbar somot mazé hár ekkán Allar nam loiyóre cúru goré de ham, héen hoiyóre tará hé thaimor mazé beca beci accíl. Ehónor thaimor mazé onotaráttún keén óiye héen hoilé muhálef, munafikin, jahiliyot, toi baade tukabbori, toi baade héndilla inkari, toi baade keén hoilé agottún ziyán niki Allah Gofurur Rohimor faisala no aibar agottún tuáñra faisala gorón. Endilla endilla ajib ajib mamela ókkol aizar goi. Hétolla buliyóre onotarár aziya só añárar fordada dada ókkole hé zaga híyanor mazé Japanor de Britice Asia mazé World War II, aijjó World War III cúru no. Tuáñra kaháni hontú hoçé óito sór, history hoçé ar hín hoçé hoór, wakiya honnán fúnor, mui yó hoói no farom. Mogor lekin onotará ekkána gorí báfiyoré só, World War II hoóde duniyaré, duniyaré salanor mazé iyóre saille dé. Dánor ga dán óigiyoi, soilor ga soil óigiyoi. World War II mazé onotará hoói no faro niki? Arkanor zobin ziyán niki Busidong gala ókkol asé, de héndilla Arkanor zobin ziyán niki Mongdur de Busidong asé, ar mani yahá tók de foijjonto mani keén hoilé Háñcurata hoóde zaga híyan. Háñcurata hoóde zaga híyanor mazé ziyán niki ehón Biyambú Fara sor hoóde híyan. Onotará kessú ót faiyó né, Biyambú Fara soror mazé Britice aníyore ki mainzil de, gáñthi bainnail de. Hotá no buzá falla. Ziín niki Háñcurata mazé, ziín niki fua mazé fara, mani bilor mazé mazé, ziín niki foóir dekór, insáne kujjé de foóir no. Kintu forgula maitte maitte kuare gañra óigiyé de foóir. Hotá no buzó? Héçe óre, héçe tole, héçe ottún, héçe rastattún, héndilla musibotottún añárar fordada dadaye táigiyore zaga híyanore keéngoríyore mani abad goijjíl etodin foijjonto. Aijja etodin foijjonto abad goijjíl de, añárar fordadattún añára óiyi, toi baade añára ónor baade, onotará ónor baade, etodin foijjonto añára híyanor mazé táki faijjí. Mogor lekin añárar fordadattún óiyi, mogor lekin fordadar lobe suñsui háiye de. Fordadaye keéngoríyore sóli raikkíl Arkanor zobinore híyan no sai. Ecók zagar mazé yar agottúne kafer accíl. Yar agottúne Arkanor zobinor mazé kafer accíl to. Onotará hoói no faro niki yar agottún kafer accíl de híin? Yar agottún kafer accíl de híine añárar fordadare mamu dhaikké. Ehón tuáñrar morodde, ehónor thaim 2024 mazé kafere tuáñrare Masuda kiyólla dhaker, Mamingolloure kiyólla dhaker, Mammi Soppa kiyólla dhaker, dhaki kiyólla faredde? Héndilla óile añárar yar 100 bosór agor ziín niki añárar fordada dada ókkol accíl, tarár iman sóiyi accíl, tarár amol sóiyi accíl, tarár ham sóiyi accíl, tarár defá sóiyi accíl, tará Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sunnotor uore solito, Allar forózore adai goittó, Allah ere ahéri Kuran Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore, e ibá ahéri kitab en hoiyóre manito de tolla buliyóre tará iman sokto accíl de, kafere taráre mamu dhakito de. Aijja tuáñrar zomanar modde aiyóre só, 2024 modde aiyóre só, honó wokto uggúa mobail no dekó, kol goríbolla tuáñrattún beci zattú niki kolor sistem accíl, tará kol gorí faijjíl, noóile habose habose, hóbore hóbore, fonla uggúa moijjé engori hóbor diya foittó, fonla tokká mosibot engori hóbor diya foittó. Héndilla ekkán zomanattún guzori accíl de. Hé thaimor modde añárar fordada dadattú hondilla mosibot accíl. Babu zotiyó tará Arkanor zominor modde Moge taráre mamu buli hoiyóre ta foijjíl. Ehón tui onor de mottún, onor ma de mor ma, onor bóinor de mor bóin. Añárattún ehón Mogore keén hoilé baf buli hoiyóre táibolla saá forer. Añára ekkán ekkán begairot naki bicí begairot. Héndilla óile añára añárar fordadare husúri di no faijjum. Sób kessú añárar husúri. Kiyólla hoilé gas mori zargói buli hoiyóre gasor husúri di no faribá. Tuáñttún gulare hefazot gorí raká foribó, híbare gas banaibólla. Mogor lekin tuáñra hút ki hút gula dó borbad ói giyói. Gas borbad óiye de no, Allah Gofurur Rohim uggúa insanore hoiyat diyé, híba duniyattún zoó foribó. Mogor lekin híbaye ziyán niki bála bála amol ókkol goijjíl, hénnan añárattún mani zaa foredde héçe, añára hút ki hút beman ói giyói. Nizor bafor feçottún ói, nizor bafor amolore sóiyi gorí raká foittó de thaimor modde, aijja añára bafor ziyán niki dahá di giyíl de, silsila, ziyán niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor solito hoil de ekkán hotá, Allar forózore táito hoil de ekkán hotá, añárar fordada gorí giyíl, hénnan añára híyan no cíkiyóre, aijja jahaliyotor hotá cíkiyóre baade añára hoçé zargói hoilé, nauzubillah, Allaye de añárare de mani miçi de dibak goríyóre mikká gola félaibo no cín. Babu zotiyó, Allah Gofurur Rohim añárare Musar koumore basai fán goríyóre eto boro Arkanor Nil doriyattún añárare no loi fareba, bút loi fareba, hásuri fareba, gelor loi fareba, Allaye zanore boccíc goríyóre Bangladecor modde sahara dibolla buli híyanor modde ainní. Aijja sahara fonor baadiyó, aijja sahara fonor baadiyó, tuáñrattú de mottún begairot foida ói giyói, gairot foida no. Gairotor mani óilde ki? Imanor torof zon. Imanor torof óile Allar yadgiri rakón. Tuáñrattún ehón bondar yadgiri aái zargói. Kiyólla hoilé astagfirullah fora foribó to. Fonnaye gorí dibo, ICC ye gorí dibo, YC ye gorí dibo. Héndilla óile onotara ebadot YC re de ICC, JNC, OM duniyar organization e gorí dibo. Hotá no buzó, fonnaye racon dibo, uite giya dibo. Héndilla óile onotara Allar hókumor bútore nai, Allar ordaror bútore nai. Kiyólla tará der, ar tará der de, añára háidde. Allaró forman. Tará to hoó furibó de keén hoilé, rizukor malek Allah. Allaye rizuk enan toré diya bad de. Tui no diyóre, ehón tui sa, tui boi tak, tui gúm zai tak no diyóre. Allaye ar zone to diya faibo. Kiyólla? Rizukor malek, hoyator malek Allah. Onotara no buzór falla Arkanor zominor kahani. Hás gorí Arkanor pranabasi maa boinain ól, murubbi hozorot ól, ulama ekram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, zedún niki talebe elom ókkol asó ar mordo mujahidin ókkol asó, Arkanor zominor mujahidin. Kiyólla hoilé hás gorí Arkanor zominor mujahidin kiyólla hoór hoilé Arkanor zominore mujahidin híne Arkanor zominore Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sunnotorore Allar forozorore zinda kaim gorí rakí faribó de híba sirif bana mujahidin. Kiyólla hoilé tará hámic kom cáhadotor rasta mazé sole de tolla. Kissú kissú onotarattún ehón duniyabi, zine niki duniyabi aspasore bafe. Hétarattún keén hoilé Feruanor demakore baffe fán. Keén hoilé endilla Nomrut yó sail duniyar mazé jonnot banaibólla. Allah Gofurur Rohim tar jonnot hoçé giyé, te hoçé giyé, honikka hoi no fare. Hétolla duniyar mazé onotara ekkán báfi so, beggúne idea gore, no dekór, insáf goróinna ar uggúa duniyar mazé uggúa rabata tará no morer niki? Tará hoboror mazé aiyóre fusár loi no farer? Ya ahlal kobur, ite uggúa accíla, añárar farar mazé ite uggúa accíl. Tará zaiyóre sual gorí no farer né? Rahámot, tui de uggúa accíli, mui toré ekkán bisar goittó ekkán dilum, insáf, insáf dilum. Mor insáf kán ken no gorí tui hobor feçok kán goilló goi, sual gorí no faror? Faror. Hobororó zaiyóre bisar di faror. Kiyólla hoilé duniyar mazé judgment, Endilla bisaddar, uggwá dar, beggún duniyattún zai foribó. Mogor ekkán ahlak, ze insane niki accá ahlak loiyóre duniyattún giyé, híbar faida asé. Etolla onotará de mui beggúnoré ekkán azzur gorí ekkán hotá hoitó somor. Arkanor zominor mazé onotará zeduggún niki añára Arkanor zominor mazé bacinda ókkol así, yar agottún añárar foddadar dada accíl de thaimor mazé, foddadar de dada homot de, añárar bafor hotá homot de no. E foddadar de dadar thaimor mazé Arkanor zomin beca beci nazuk accíl. Eéngorí lorai gorí Japane de Britice sóitto sán gorí félai. Añárar foddadattún yahá tok de ki keén hoilé, uttore aij foijjonto de maincóttun mittha gór kela asé. Héndilla óile tarattún híndin gór kessúye miçir bútore kuri baindé, kessúttun miçir faát diyóre bañdá foijjé. Héndilla musibotor thaimor mazé de añárar foddadar de onotarare ki uaicá rakíl? Mehénnot gorí óre zagaré súinle. Edúkkun laçí cúça noó accíl. Sirif bana dosur loi goijjíl de lorai. Babu zitiyó Arkanor zominor mazé kaferoré holla tulibálla ekkán rasta gorí no de. Aij foijjonto de ziín niki furan furan Mog ókkol asé, furan furan hoilé, de Mogottu ki foddadar dada nái né? Tará kessú hoiyóre gil. Tuáñra bólke saiyó, Bormár loiyóre loçiyó, Bormár loiyóre maramari diyó. Ziín niki Islam asé, íin loiyóre no zaiyó. Tará kiyólla hoilé, tará ekkán rastar uore aái zaibói beggún miliyóre. Honnán? Hétara zodi étara ekkán rastar uore hoilé, tarár maa, tarár fuain, tarár baf, tarár nati, tarár futi, tarár don, tarár sompotti, yahá tok ki deki tarár zarra zarra bór kurbani gorí félaiyóre, sirif ek rastar uore aái zaibói. Ziyán niki Allah Gofurur Rohimor hókum, jihad fi sabilillah, labbaik ya Rasulullah, híyanor mazé aái zailégoi, tará beggún sob kuc kurban gorí félaibó. Híndin Mogor foddadar ókkole Mogor fuaindóre hoói diyóre giyé de hotá. Hétolla onotarare hoitó somot de keén hoilé hás gorí, Arkanor zominor mazé ehón ziín niki 2024 mazé asó, onotarare de Allah Gofurur Rohim Musar koumoré basai fán goríyóre, doriyaré dibák goríyóre nuwa niziri. Kiyólla hoilé manúicottún ajib ekkán mani, kiyólla hoilé tuáñrare nauzubillah, koum iínoré kiyólla basaiye hoilé amattú kissú kissú kaferé tuáñrare sóida goríbou. Tuáñra amattú cirik ók guli zaibou, edde tolla bóliyóre Allaye onotarare kissú emtehánor duara goríyóre ainné de. Keén? Kissúre bur loi ainné, kissúre no loi ainné, hañsuri aiccó, honókkala goríyóre Allaye tuáñrare basaiye. Aziya Arkanor zominor mazé dubara ham gorá forer hoilé, ehón manúic aitto ói giyé goi. Becadiya manúic ikká fara ói goi. Mogor lekin onotará eén tháron niki? Arkanor zomin háli ói giyé goi, kafere kobza goríbo eén tháijjo ni? No, belkul gorí no faribó. Kiyólla? Híyanor mazé tuáñra uggúa uggúa kodom, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, hín hoiré kodom maijjó de. Sóida diyó de, añárar foddadar dadaye e Arkanor zominor murar mazé, Arkanor zominor mazé, Arkanor zominor farar mazé, Arkanor zominor doriyar mazé do, hálor mazé do, sóida goijjé de zaga asé. Allaye ziín niki Allar ebadot goijjé de zaga ókkol asé, híinor mazé honódin na jin tái faribó, na ar uggúa kafer aiyóre híinor mazé tái faribó. Kiyá? One híinor mazé sóida gorí asór mazé no hoó, Subhana Rabbiyal Ala, Subhana Rabbiyal Azim, héen hoiré sóida no zo? Becók sóida giyó. Hétolla híyanor zominor tuñí sóida giyó de zaga híyanor mazé tuñí Azim buli hoiré Allaré dhahaiyó de. Hétolla Allah Gofurur Rohim hénan tuáñlla zibon rakíbo, mogor lekin one de mui imanor sáñte za foribó híyanot. Honíkkor hotá loi no, OIC ye dibo, ICC ye dibo, folnaye dibo, dosnaye dibo, ecók hoiyóre de zaile Allar ki kosom tuñí na kamiyab óiba, na tuñí híyanor mazé ziti aái faribá. Mogor tuáñttún AK-47-or nol báñgi giyé goi, fañsó gula asé. Yahá tok ki deki tuñí sirif bana bakolgán loiyóre zor hoilé, tuñí 1000 kafer asé de híinottú aró hímmotor sáñte tái faribá. Kiyá? Tuñí de cahádot diso de. Allaye fosón goré de cahádot don nan. Allaye becók fosón goré de tuñí cahádot do de hénnan. Tuñí cahádot doinna boinno de hénnan. Kiyá Allah hoódde ki? Wallahi, mor banda innín, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore mane de, mor banda bandi innín, Hozorot Ismail alaihissalamore zeén niki kurbani dibolla gil, E kurbani donor mazé aijja cáhadot de félar. Ín onotará kurbani goródde no. Arkanor zominor mazé cóhid ódde ín goródde no. Kissú kissú maincé hoibó. Keén? Tarálla buli añárar gór báñgi giyé goi. Tarálla buli hoóde añárar hoóde zobin giyé goi. Wallahi, tará munafek ókkol. Allar ki kosom gorí modé munafek. Kiyólla hoilé, etarottún etehas monot nái. Aziya onotará Mongduttún Busidong zodde. Aziya thaimor mazé kissú kissú maincé gari loi gura loi zai faro diri. Entore beca diya maincé zon siri añçi añçi gila de ekkán thaim accíl. Aziya ekkána gorí gari loi zai faror buli onotarár fordada dada ókkole thenge mehénnot goijjé fara felaiyó. Aziya ekkána gorí áte gorá no foror buli óire, mecín loi gorí faror buli, tuáñrar fordada dada goijjíl de hín mone fara felaiyó. Hétalla, ehón kissú kissú munafek ókkole hoódde keén hoilé, hoóde jihad hoóde hénnan nobi zomanar mazé accíl de, ítara hoóde sói cóhid accíl. Wallahi, tuñí hottór munafek. Allaye hoódde ki, ziíne niki nobiré dekké, ítara ekkán ekkán sóab faibó, ebadot goillé. Dekké de ítara, ze tará niki no dekíyore zodi ebadot goré hoilé, ekkánor bodola mazé doccán doccán faibó. Héndilla óile Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé accíl de sáhaba ókkol, híinottú aró Allah Gofurur Rohim añáráre beca beci muhábbot no gorér. Héndilla óile onoye báfi soó na. Ehón zodi tuñí zodi cóhid ói giyó goi kafer loiyóre zuddó jihad gorí, toi héndilla óile one uggúa uggúa cóhid, mane doccúa doccúa cóhid zodi ajar ókkol faile, Allah Gofurur Rohim onoré Allaye hottóttor hásana ókkol jonnotor mazé dibo de hénnan one baade, Allah baade honikka hoi no fare. Allah hoi fare, yáte ki onoré dibo de one hoi fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.